Ҫуркуннехи уяр ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченӗшӗн пулӑшу ҫеҫ. Ҫак тапхӑрта гектар хыҫҫӑн гектар акӑнса пырать. Хуҫалӑхсенче ҫуракие вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ, хальлӗхе 193 000 ытла гектар ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 000 ытларах гектар ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе плана 96% ытла тултарнӑ. Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Йӗпреҫсем, Шӑмӑршӑсем, Красноармейскисем, Канашсем плана тултарнӑ. Палӑртнинчен ытларах та акнӑ вӗсем. Патӑрьелсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ытларах урпа акаҫҫӗ. Унӑн лаптӑкӗ хальлӗхе 88 000 ытла гектарпа танлашать. Ҫурхисене акса ӗлкӗрнӗ-ӗлкӗрмен ҫум курӑк та пуҫне ҫӗклет. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене уйсенче вӗсенчен тасатма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ку ӗҫе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Шупашкарсем, Тӑвайсем 19 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Тӗш тырӑпа ӗҫленӗ хушӑрах ҫӗрулми пирки те манмалла мар. Паянлӑха 2300 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр лартнӑ. Куславккасемпе Комсомольскисен лартнӑ лаптӑкӗсем пысӑк, 400 гектартан ытла. Симӗс ылтӑнпа 4 районта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрмарпа Ҫӗрпӳре вуншар ытла гектар хӑмла ҫакнӑ.